tambage tini pila no jotono media person no hambai maya pharo noro nukhna sal kisa sakango social media hayaka ba YouTube tai WhatsApp rogo ane kaisa video kale pana thangpu samana video viral mani akono tinang kisa clarification baginai tini media longang dikha ko pula nang sanamo so a video ka belai no kesam abo thangnai bisini November hayaka December talni khana ajarawa khoroksa ani ang phain klayo bungga Omrit Borma bini kami ke borokathal hati o bini kale pano thanginai sing kaisa invite thangka garo borok family rok baithago pana paiti request khaikan kisa jamai no khobino sing kisa tongtho ang tabo saramu sumokhe dofani samung tang hunai je kaile pano thangmanliya kaisa birthday assignment pano thangmanliya abo haito ni meya borong live nini dofani samung no kare politics no kare bo jotoni no kaisa personal life tongo angke panda thangai musama baile ani abo hai kunu musa chaya nujagyang tai kaisa kok sanamu songo boni sikang je ang khoroksa tabu political leader hne abo ko dofani samung tanga hne sinejang sikang ang khoroksa artist tongmani tai artist tabu bang artist hapar bekerjang tongo program lo khaya phon ang borbai kogdung bisingti rok ang malai tongo kogro sai tongo ngang ro saname ke khoroksa ang artist ang kisan bagi ang pogui thangna je ang khoroksa leader hai ka bati promothana dong boni sikang khoroksa artist tongmani ke artist samung cho singno jaga thangka ke singno sinema jaga je musanai sabne bodol chhne ke kaisa musamung viral ngoi tongma ke comments khainan ko ya haime khok sitrakari kok saran ko ya ang kebong nukha je social media rago je YouTube rago je comments khainai maximum no fake ideas samja tai fake bung sram nai YouTube channel kholobai nai je aro dofani samung tangnai dofani khorang tipuri khorang amti rokni kebong channel samja tai aro kebang ma baksani bagi bo kaham sare bo tongo baksa ngetai kebangma je hamia sanai hamia kok thai sinai maximum ang khaka borok tabuni young generation serai rokna maybe borok sakbai thangno kefek mani be chawi gudal jak borok ungna nge kebangma ro amake saya selemen nugo tai ang je samung kaham khlai tongo ba khlai mani aba hai video hai ka photo rokno ke borok kaisa phono borok share khaglak phiaba mungsasuk sebman kaya susi bela man ka apur ke dolai sinai tai sini borok bo buci thing ahai no angko khala sinai borok da omuda bong ni greater development ideology omuda khorsa neta ni tom hai dai kobang kok sitara rok hai merok saka ang pori bana kya je mansa ang pheba obunang dukhunang je sini borok kaisa je kogno egg na na ya kogno ke egg layo ka abunang koinai lupurong no bo je norok mo hai khlaiman amno mothak ditai aje upload khainai ang bormo saramo so kaise YouTube ni kaise ek botong je nang khoroksa borok ni without permission nang bini private video hai ka bini personal life ni video rong nang share khaime ha ka upload khaime borno ang naikhang ke borno naitu karane ni jora asung nangla phiaba ang mo hai khlaina musunya tang borno asung koina musunya om hai video rong nang share khalaya tang khane belena sanai tai omti rong nang mothakan janai nang kun musa to sungna tang nang sungna